haje umugabo umwe w'umunyamurenge witwa Tarsis Aracahaba no waje iri iwacu mbese nko kurekirita abana kubandikisha. Abavyeyi benshi barabangiye kubera ko bari bamaze gutakaza abana benshi, ugasanga umuryango w'abana 10 hasigaye umwe cyangwa babiri, kuvuga ngo baze kandi batanga undi umwe aje ku masomo. Ico gihe abavyeyi bakumva yuko kandi ari ugupfa. Tugirirwa amahirwe turagenda, tumaze kugerayo turiga. Mu by'ukuri twari tukiri batoya, mu buryo n'ururimi rwacu rwari rumaze kubura, tuza tuvuga gusiga Igiswahili cyane. Niyo twakuriye, naho twamenye ubwenge, primaire secondaire niyo twigiye. Hanyuma twebwe twagirirwa amahirwe yo kumenya Imana kuko mwarimu yivuze. Twamara dutangira ubuzima bw'inzoga, turamwa inzoga, tumwa amatabi, tumwa ibimugi. Twari tugeze kuri demi finale, nakineraga itimu yitwa Source, AS Source yabaga ikalundu y'Ubuvira. Hanyuma kuko nabivuze twagiraga umufumukazi w'umu Nigeria. No kuvuga ngo amatimu iriyo ko biza yimereza akabumbu muraraguza n'indi timu nayo ikaraguza. No kuvuga ngo umufumu ufite imbaraga ku rutundi akaba ari bo wenda unesha. Twebwe uwo mugore tumushira hagati yacu ariko twereka uko bigenda. Ahamagara igikeri kiraza arakivugisha, kivuga Igiswahili. Turaje kandi twongeye kugaruka hano imbere yanyu. Turaramutsa abantu bose abatuye ku migabane itandukanye y'isi, abatuye muri Afrika, abatuye muri Amerika, abo bwije nabo bukeye, mwese turaje turabaramukije tubaza uko mukomeye. Hanyuma uyu munsi twongeye kuza, twari tumaze iminsi ho bukeya tutaboneka, ariko twongeye kandi kugaruka dushimira abantu bakomeje kubana natwe, abakoze subscribe, abakoze share, comment na like. Byukuri mwakoze ibintu byiza, muri inshuti yanje cyangwa se muri inshuti y'umuryango wacu, mwatugaragarije urukundo. Rero nk'ibisanzwe je ku mazina kuko ntura mbibwira, ku mazina yanje banyita Nyabizunga Jeannette. Iyi ikaba ari channel ya famille yacu yitwa Mandela and Nyabizunga Family TV. Uyu munsi tukaba twaje turi kumwe n'abashitsi nkuko muri kubibona, abatumirwa. Reka nabo babanze batwibwire, batubwire amazina yabo, hanyuma tuze gukomeza. Sawa, urakoze. Yego, banita Mukirano Siporo, nayo mazina yanje. Sawa, urakoze. Kuko muvuye kubyumva, ndibaza uko abantu benshi bamuzi, amaze igihe nawe mumuzamo mubona kuri channel yiwe, nawe afite channel yiwe yitwa nawe ngo Mukiranutsi and Yvonne Family TV. Mwaramubonye aho ngaho, n'ubundi muzamukomeza munamurebere naho ngaho kuko nawe ahafite ibintu byiza cyane. Rero uyu munsi hari ibintu tugiye kuganira nawe, hari ubuhamya yatanze. Uyu munsi natwe twakeneye ngo abe nkabutubwiraho, tumve ukuntu Imana yamugiriye neza, kuko hari byinshi yaciyemo atarakizwa. Yagendeye mu byaha cyane, ageraho baja mu bafumu, mbese niko kuraguza mu rurimi rwacu. Ariko ubu nyine karaza atubwira ubuhamya ibyo Imana yamukuyemo, ibyo yari yaranyuzemo, ubu ngubu agashima Imana. Rero reka twumve ku ncamake agiye kutubwira. Aratubwira ku bintu bigera nko kuri 3. Aratubwira ukuntu batangije. Hari aho numvishe yavuze ngo bagiye mu kigo cya SOS Ibuvira, ababyeyi bamaze gupfa. Araza kutubwira ukuntu nyine bakigiyemo bukeya ku ncamake. Hanyuma araza kutubwira n'ahandi ahantu mwumvise yavuze abaza bakurikirana cyane kuri channel yiwe. Hari ahantu yavuze ngo kubera ukuntu bari barabaswe mbese n'ibyaha cyangwa se bari bakiri mu mwijima bataramenya Imana. Hari ahantu yavuze, aravuga ngo bagezaho bakaza baja gupiga umupira, bageraho baja ku bafumu, bari bafite abafumu babibakorera. Bageraho igikeri kivuga. Ako kantu cyane abantu barakumvise, kandi n'utaragitegera agere kuri channel yiwe
ya Mukiranutse ndi Yvonne Family TV araza kucumva ku burambuye. Hari ukuntu yavuze aravuga ngo igikeri ngo cyamwoye ngo urumogi, sinzi ibintu nyine bene byo ngibyo, reka araza kubidusobanurira atubwire uko byagenze. Rero reka tubwire uko byagenze, atubwire ukuntu ibyo byose byaza bikora. Sawa, watugezaho. urakoze cyane. Ubuhamya narabutanze bwo buri kuri channel yacu kuko mubivuze. Mu ncamake hari 9/6 intambara irangiye yasonga mbere ubwo abavyeyi bacu baramaze kwitaba Imana. Tuza kugirirwa amahirwe muri ivyo bihe nyuma y'intambara tumaze kubura inshuti n'abavandimwe n'abavyeyi, tuja muri ico kigo ca SOS nkuko wari ubivuze. Haje umugabo umwe w'umunyamurenge witwa Tarsis Aracahaba, no wajiri wacu mbese nko kurekirita abana kubandikisha. Abavyeyi benshi barabangiye kubera ko bari bamaze gutakaza abana benshi, ugasanga umuryango w'abana 10 hasigaye umwe cyangwa babiri, kuvuga ngo baze kandi batanga undi umwe aje ku masomo. Ico gihe abavyeyi bakumva yuko kandi ari ugupfa. Tugirirwa amahirwe turagenda, tumaze kugerayo turiga. Mu by'ukuri twari tukiri batoya, mu buryo n'ururimi rwacu rwari rumaze kubura, tuza tuvuga gusiga Igiswahili cyane. Niyo twakuriye, naho twamenye ubwenge. Primaire secondaire niyo twigiye. Hanyuma twebwe twagirirwa amahirwe yo kumenya Imana kuko mwarimu yivuze. Twamara dutangira ubuzima bw'inzoga, turamwa inzoga, tumwa amatabi, tumwa ibimugi. Mu ncamake turiyandavuza, tuba abantu gusa baraho badafite agaciro, ari mu miryango, societe, mu makartier hose. Muri make twari duhari tudafite valeur kubera ibiyobyabwenge twagiyemwo kuko twabivuze. Hanyuma kuko yarabivuze, nari nzi gukina kabumbu kuko yarabivuze. Nkaba muri timu y'ababembe yitwa Source, narabivuze kenshi. Narahabaye uwo munsi twari tugiye gukina umupira, igikeri kiravuga kuko nabivuze. Kisaba inzoga kiramwa, kisaba itabi kiramwa, ngo kirangize kitubwira ukuntu akabumbu kazogenda kagenda, uko dutsindana uko bigenda kose, ngo kirangize turagihamba kirarangiza ubuzima bwacu. Nuko byagenze mu ncamake. Ni ibintu bitangaje cyane. Yeme mbere dusubiye inyuma dutanze mpore ku bantu bose babuze abavyeyi by'ukuri muri ico gihe, tivyari byoroshe. Duhera ku muvandimwe wabuze umuvyeyi ndetse yabuze n'abavandimwe, twese muri rusange twabuze abavandimwe. Dukomeje kubihanganisha abo bose aho muherereye mwese, turabihanganisha. Rero murumva ukuntu yagendeye mu byaha. Ese ico gihe wamaze imyaka ingana gute uri muri ibyo bintu wawe ubikora? Kuko uravuze ngo wakinye umupira. Muri ico gihe wakinye umupira ungana gute uri muri iryo shuri? Ese uko nzangira ngo mu bigo iyo abantu bagiye mu kigo, nzangira ngo mu kigo wenda iyo umuntu agiye mu kigo ku ishuri cyangwa se boarding ya hano, nza nibaza kuko nta bana bapfa gusohoka ngo baje gukina imipira baje ahandi. Mwasohoka gute, babahangura gute kugira ngo muje muri ibyo bintu mugeraho muja kuraguza kandi mwitwa ngo muri mu kigo? Ikigo ni igicungira abantu umutekano. Mwasohoka gute, babarekura gute kugira ngo mugende musohoke mube mwogera ndetse mukageraho ibintu biteye ubwoba cyane aho igikeri covuga? Babarekuraga gute? Mwari muhawe permission yo kuvuga ngo muje hanze y'ikigo cyangwa se mwakinira aho ngaho mu kigo? Habaga wenda nyine nka timu yanyu mwakiniraga hehe? Mwaragenda cyangwa mwakinira ngaho? Urakoze cyane ku kibazo ciza. Muri make natangiye ibyo byose 2004 nza kubivamwo 2013 iri kwitangira. Mu by'ukuri niho tukimenya Imana twebwe. Hanyuma ikigo twabagamwo cari gitandukanye n'ibindi bigo byose, ntabwo ari boarding isanzwe. Twebwe twari nko mu rugo, nuko twari tubayeho ko mu rugo batakurekura. Ufite tala kabumbu bitabujije yuko ayandi matimu yo gufata ukayakinira,
akaza guhemba ku kwezi. Nuko twari tubayeho, nuko byari bimeze. Ni ukuvuga ngo twebwe ntiyari boarding isanzwe bene za zindi usanga bafata abantu kudasohoka cyane, muri make wanasohoka wagaruka ukashikira wenda ku bihano. Oya, twebwe twarasohokaga gusa hari amasaha yo kwinjira mu kigo n'amasaha y'amasomo. Byari programme, twavaga ku masomo tukaja mu entraînement asanzwe. Twagiraga na timu yacu ya SOS nayikiniragamo, ndetse ari n'igihe naje kuyibera kapitene wayo. N'ikindi gihe inza kuva mu kigo mukinyi mu timu y'Ubuvira zitandukanye, kuko ndakiniye nka timu zibiri Buvira, izo zose tukazibamo kandi tuniga kandi tuba no mu kigo. Sawa, arakoze ku gisubizo cyiza, asubije neza cyane. Ese mukiri aho ngaho, tukiri aho ngaho kuri ico kibazo, aho ngaho mwari muri kumwe, kuko uvuze ngo bagiye haruguru iwacu baja gufata abana. Ese ico gihe mwafashe mwabana muri ico kigo n'ayandi moko, cyangwa mwagiraga ubwoko bumwe bwacuga, kuko cyane iri haruguru ni nkatwe twari twapfuye cyangwa se twabuze abantu? Aho ngaho muri ico kigo mwabanaga n'ayandi moko, cyangwa n'amoko yacu gusa yari yagize intambara muri ico gihe mubura ababyeyi? Mwari mumeze gute aho ngaho? Ahubwo ubwoko bwacu nitwe twari bakeya, twari tuvanze, twari mix, twari benshi. Ari amoko yacu yose y'abakongomani, twese twari tubana. Uhereye ku bana b'imyaka 2 ukwezi, kuko bari bahaba, bakuriyeyo. Twagiye dusangayo bafite amezi 3 ana 6 agakuru. Ubu nyine bamwe n'abagabo barashatse bafite ingo zabo. Muri make ubwoko bwacu twebwe nitwe twari bakeya, ni ukuvuga ngo twari benshi cyane. Birumvikana. Narinze ngo niyenda kuko ari twe twari twakorewe nyine ubugizi bwa nabi. Naringize ngo none nimwe mwenyine mwabagamo. Ico kigo turagishimira, dushimiye n'abantu bari bagikoramo, bagize uruhare rwo kwigisha imfubyi zari zasigaye. Hanyuma hari ikindi kibazo nagiraga ngo nkubaze, twakozeho n'ubundi dutangira ikibazo cy'igihe mwapiga, kuko mwajaga mu mupira mugapiga ndetse mugeraho igikeri kivuga. Ese ico gikeri cyaza kivuga gute? Cyaza kibaheza uwuhe murongo mbese wakabumbu mwari gukinamo? Bankutubwiraho ku ncamakeya ukuntu igikeri cyavuze, utubwire ibyo byose cyakoze, tubashe kubyumva, twumva ukuntu ibintu byagenze n'aho Imana yagukuye. Sawa sawa. Sawa, urakoze cyane. Twari tugeze kuri demi finale, nakiniraga itimu yitwa Source, AS Source yabaga ikalundu y'Ubuvira. Hanyuma kuko nabivuze twagiraga umupfumukazi w'umunigeria. No kuvuga ngo amatimu iri uko biza yimereza akabumbu muraraguza n'indi timu nayo ikaraguza. No kuvuga ngo umufumu ufite imbaraga ku rutundi akaba ari bo wenda unesha. Twebwe uwo mugore tumushira hagati yacu, ariko twereka uko bigenda. Ahamagara igikeri, kiraza arakivugisha, kivuga igiswahili. Yaza kivugisha igiswahili twese kuko n'ururimi twari ko tuvuga twese. Nico catubwiye amakuru kunta kabumbu kagenda. Cabanje gusaba itabi kuko nababwira umugi kiramwa, n'inzoga kiramwa, kitubwira amakuru kunta kabumbu kagenda. Mu ncamake kuko nabivuze, twageze cyatubwiye yuko mu minota ya nyuma nitutaba amaso bari buze gutsimbura igitego tuzoba twatsinze. Kuko muri mita ya kabiri nibwo twaje gutsinda igitego cya mbere. Kiratubwira ngo mu minota ya nyuma akabumbu kagiye kurangira, nitutaba amaso nibwo bari buze gutsimbura. Ariko nituba amaso akabumbu bakubita nitugakura ku ipoto ryacu, nuko akabumbu kazoba kagiye kurangira tubatsinda igitego kimwe. Mu ncamake cyatubwiye igiswahili, kitubwira ukuntu akabumbu kagenda kandi ko cavuze nuko byagenze. Nuko mubonaho igikeri kimwe, kuva nabaho sindumva igikeri kivuga, ariko muri ubu buhamya murumva uko igikeri cavuze gisaba inzoga. Urumva caza kigendera kuri karaktere z'abantu bari barimo, kuko nabo
ibyo ngibyo bari babirimo, bamwaga wenda n'itabi n'urumogi. Ese icyo gihe naho waramwaga? Ese icyo gihe wari warageze kera nawe ku rumogi, wari warageze ku matabi? Kuko inzoga iyo wari watubwiye ngo wari wakaza uzima, wari uhagaze hehe muri icyo gihe? Ikindi kibazo uza kudusubiza, icyo gihe igikeri mwebwe mumaze kubona icyo gikeri gishitse, bwari ubwa mbere mubona muja kuraguza cyangwa mwari mubigizemo iminsi muja kuraguza kubera nyine umupira mukaja mu bafumu? Igikeri igihe cyashitse, kuko twebwe turi abana b'abantu kandi ibintu biteye ubwoba bene byo, namwe ntimwari kureka kugira ikintu bibatwaraho. Igihe cyashitse noneho gitangira kuvuga, ntimwabaye nk'abasubira inyuma ngo muvuge ati yeme ibintu twagiyemo ntabwo ari byo, mureke dusubire inyuma kuva twabandi turabona igikeri kivuga. Mwe mwabikoze iki kimaze gushika, cyangwa se mwarabyishimiye? Byagenze gute? Murakoze cyane. Twari kwikanga kuko nubwo bwari ubuzima bwacu, nibyo twari dusanzwe tuzi, kandi nibyo twari dushaka. Ahubwo iyo kitabikora kuriya niho twari kugira nk'ubwoba, kuko cyakoze ibyo twifuzaga, ibyo twari dukeneye. Nuko bimeze. Hanyuma icyo gihe nari naratangiye kunywa urumogi, nari maze igihe cyane nari ntangiye kunywa urumogi, kugira neza ndibuka ko neza kugira ngo nkine akahumbu neza. Nuko narumwaga, twararumwaga n'inzoga twarazimwaga. Bwari bwa mbere mu by'ukuri twari tumaze igihe tuza tubimwa. Ibintu byari bikomeye cyane kubona aho igikeri kimwe inzoga, igikeri kigasaba itabi, igikeri kigasaba urumogi. Nje nkibonye, uretse kuvuga ngo cagisaba, niyo nkibonye ndiruka ngahunga. Ariko tekereza noneho umuntu wabonyeho igikeri kivuga, akabonaho aho gisaba urumogi kikamwa, akabonaho gisaba itabi kikamwa. Ni ibintu byari bikomeye, ndetse byari binateye ubwoba kuba atarabijamo. Ndetse hari akandi kantu wavuze ngo mwaragihambye. Ese koko mwaragihamze? Mwagikoreye amaziko nk'ay'umuntu, cyangwa mwagikoreye nyine amaziko gusa mwama mugenda gusa muremba kobo mutereramo muragisezera? Byakigendeyemo gute? Kuko byari bikomeye. Urakoze cyane. Bondi twakoze amaziko nkasanzwe, n'umwobo gusa turafurira. Nuko biba birarangiye, tuja mu mukino gutegereza amatokeyo y'ibyavuzwe. Kuko cavuze cyangwa nyine byagenze uko umufumo y'akazi yari yababwiye niko byagenze, cyangwa se wenda hari impinduka mwabonye zagiye bihinduka mu byagenzemo nka gute? Yego niko byagenze, kuko twatsinze igitego cya mbere mu minota yari yatubwiyemwo. Turibuka kuko twagiye mu kabumbu gatuza amakuru y'ibiba. No kuvuga ngo niko byagenze kabisa, hatabuze na kimwe. Uwo mufumo yari akomeye ndumva, kuko abo baraguje nabo ku rundi ruhande ni nkaho wanyu yari afite imbaraga. Noneho we yari yanakoresheje n'ikintu wenda giteye n'ubwoba, kuvuga ngo akoreshe igikeri kivuge. Ndumva yari afite Umunigeria, yari yaje afite umutwe ukomeye cyane. Yemwe abantu bakiri muri ibyo bakiba baja mu bufumu, mubireke kuko ntabwo ari byiza pe, ntabwo ari byiza. Ejo bazobazanira n'ikindi kintu ngo kivuge, wenda bize kuba ibindi. Yego, ko turagenda dukomeza kuko twaje nyine mu kiganiro tubibabwira. Ubu ngubu ibyo ngibyo byose birashoboka koko yoba yarabivuyemo, kandi turanabizi kuko yabivuyemo. Ubu ngubu ageze ku rundi rwego, nago turasaba uko abitubwiraho. Ubu ngubu turazi kuko koko yakijijwe. Ese ukizwa, wakijijwe giheke, wakijijwe ushingiye ku yihe ntego? Hari ukuntu umuntu akizwa akavuga ngo yaramwoye urumogi, yaramwoye itabi, yaramwoye inzoga, akavuga ngo kubera iki kintu, cyangwa se agashingira kundi akavuga ngo kubera ko runaka yakijijwe twakoranaga ibi bintu, nanje ngiye kubivamo. Hakaba arundi wenda twakoranye ubuhamya, aravuga ngo iwe ngo zamuteye iseseme, ngo aja gukizwa ngo itabi ryamuteye iseseme, ngo inzoga zikamutera iseseme. Uretse kuvuga ngo kuyimwa, ngira ngo yakazabona n'akabari we ngo agahita aruka, ahita bivamo. Ese wewe uja gukizwa, wakijijwe ari uwundi muntu wabonye wakijijwe, wahinduriwe mbese amateka akava muri ibyo bintu,
cyangwa wumvishije ijwi riguhamagara uhitamo kubireka, cyangwa se ni imyanzuro we wifatiye uravuga ngo maze igihe ngendera muri ibi bintu reka mbivemo nkizwe, byagenze gute? ngaho bankutubwira. urakoze cyane ubwibazo cyiza. Ndukizwa nakijijwe 2013 igeze nko hagati nko mu kwezi kwa gatanu cyangwa kwa gatandatu, sinibuka neza ukwezi, ariko ni mu 2013. Mu by'ukuri nkizwa natangiye kubyumva kera. Ndibuka igihe kimwe nigeze kugenda iwacu ruguru muri vacances, mpurirana n'umukutano wari kubera iwacu mu muhana wa Nyagisozi. Yari Nyarukutano niko nagaza numva babyita. Naje nja gutarama, ariko ngenda nyine mu buryo bw'abaseraza, ariko twebwe ntabwo twasakuzaga mu makanisa nk'ibi ngibi ubona abantu bakora mu makanisa, kuko twebwe twari tugiye ku rugomo gusa, kuko twari dufiteho n'abandi dusanzeyo ari ukumwa tutaha, ndetse tutaninjira no makanisa. Ngopagere ndibuka nari nije mu muhana gutya, mpurirana n'indirimbo bariko baririmba ivuga ngo ni lazima nimutumikie Mwokozi, ngo nisipoifanya kazi siku moja nitadaiwa. Iyo ndirimbo yamimbera shoke, yamimbera nk'icumu ricumitse mu mutima wanje, naho natahanye umuravyo gukizwa. Nubwo nakomeje kumwa, ariko naho byatangiriye. Ndibuka maze kumanika Ubuvira, nagiye i Burundi. Ngere Burundi niho narangirije ibyo nariko niga. Nagezeyo ntangira nko kugabanya, kuko nari ntangiye kumva imirasire yo gukizwa. Mu by'ukuri ngeze Burundi, nubwo natanye komeje kumwa n'ikimogi n'inzoga, ariko bitari cyane nagabanije. Ndibuka maze gukizwa neza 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 neza, je sinagowe n'inzoga, sinagowe n'inzoga pi, kandi sinagowe n'urumogi. Nama mbireka umunsi umwe byama bivaho, gusa umutima wanje wamuva ku nzoga n'urumogi. Ariko ikintu cangoye cyane jewe n'itabi, kuko ryari rimaze kumbata cyane, ryari rimaze kumbata hamwe. Sinarigaza ngura jewe utuzobona ngo bagora ngo itabi 2 cyangwa 3, nagura gipaki. Nuko rwego nari maze kugeraho. Nico cangoye, nico cangoye itabi kurireka. Mu by'ukuri rirangora, ariko ngasenga Imana, nkabwira Imana ngo Mana, wewe wankuye ku nzoga, ukankura ku rumogi, ukankura mu bapfumu, ukankura mu bindi byose bisa n'ibyo, nukuri n'itabi ufite imbaraga zo kunkura ku itabi. Igitondo kimwe tazi uko byagenze, nama numva inyota irashize. Amasaha yo kuriraho nkafungura, ya nyota y'itabi nagiraga irashira. Namba mu muntu w'igitaramo itabi ryamarishira gutyo. Nuko jewe ibintu byagiye bimvamo. Sawa sawa, arakoze. Imana yamugire neza. Bantu namwe mukiri muri ibyo bintu mukiyamumwa, murumva uko yafatiwe ahantu mu mukutano yari yagiye, kandi cyane yari yagiye akijijwe, ngo tuvuge ngo yari yagiye gusenga. Urumva nyine kwari ukugira ngo amasaha y'abasenza akomeza agende, kandi baba bakomeza kwiyenjoyinga mu bintu bari barimo. Ariko nanone kuko yari yagiye, kuko Imana yari ifite ikintu izahindura ku buzima bwiwe, nanone hari indirimbo avuze ngo yumvise bari kuririmba, iyo ndirimbo ngo ikomeza iba mu mutima. Urumva yagendaga igaruka, kuko hari ikintu yari yakozeho ku buzima bwiwe. Ariko nanone ngo ntibyarekeye aho, yakomeje kumwa. Rero turasaba tubwire abantu bose bamwoye, yewe nimuzomunamwa, abamwe itabi, abamwe urumogi, abamwe inzoga, mu nzu y'Imana buriya ni habi. Nimuzamugera mu nzu y'Imana muzamuca bugufi, nimushaka kumwa musohoke. Namwe hari umunsi Imana izabagirira neza ikabakoraho, umunsi tutazi, nawe umunsi utazi, umunsi gusuzwi n'Imana, niwo munsi nawe Imana izaguhindurira, kuko n'abandi yabahinduriye. By'ukuri Imana yagize neza gukiza umuvandimwe. Murumva yari amaze igihe kirekire, kuvuga ngo 2013, je sinokwibuka ico naza nkora, sinokwibuka n'imyaka nari mfite, kuko wenda ari nki aho tutavuze. Sawa sawa. Hanyuma by'ukuri Imana yamugiriye neza. Rero turashishikariza n'abantu bakibirimo
bagende babivemo, abakiri mu marozi, abakiri mu bafumu, abakiri ku rumogi, Imana ntaho itakura. Murumva kuko umuvandimwe ahantu hose hashoboka ho gukora ibintu bibi ni nkaho hose yahageze. Mu businzi yari uwa mbere, ku itabi iwe ngo ntiyagura agatije kamwe, yagura ipake yose kugira ngo inyota itaguma gukomeza, wenda akaja kuyibura akaja ku iduka gushaka ibindi, wenda iduka rikaba nka kure. Hanyuma tugeze ku kindi dusa nk'ababaje kugana ko ku musozo turangiza. Hanyuma ubu ngubu uvuze ko Imana yakugiriye neza, wakijijwe. Ubu ngubu se umaze gukizwa urakora iki? Ukora uwuhe murimo? Umaze gukizwa hari imirimo myinshi. Hari umuhamagaro w'uburirimbyi, hari umuhamagaro w'ivugabutumwa, hari umuhamagaro, ese sinzi uko nabivuga, ariko amasengesho agize umukristo uwo ari we wese, kuko nta umukristo wese umaze kwemera aza asenga. Hanyuma hakabaga n'imihamagaro. Ese mu mihamagaro iriho nje ntabasha kudetaye, muri iyo mihamagaro wewe ni uwuhe muhamagaro ubu nyine ufite wawukoraho umaze gukirizwa? Ubu ngubu urakora iki? Waba nk'utubwira kugira ngo twumve uko Imana yakugiriye neza. Urakoze cyane. Reka mpere ku kantu wari uvuze ku bantu bamwa bakiriko bamwa cyangwa se bakibirimo basenga. Mu by'ukuri njewe biza binshimisha cyane kubona umuntu uzwi kumusinzi cyangwa nk'umunywi ibiyobyabwenge wasenze. Biza binshimisha cyane kuko on sait jamais, birashoboka yuko muri ayo materaniro yo yatahana, kuko umuntu azatahana amateraniro umunsi umwe akamugeraho imbaraga, ijambo cyangwa indirimbo wumvise ikagukora ikakubera ikituma wakira Imana. Mu by'ukuri ndabashishikariza kuza basenga. Wenda iyo tuza natwe kuja tuje mu makanisa twari gukizwa wenda tukiri niri Buvira kuko niho twakuriye, ari kumva ko twahinduye tuza gukizwa ahantu tutabaye. Mu by'ukuri ndabashikariza kugira ngo bazuza baje mu makanisa kuko birafasha n'iby'ingenzi cyane. Nza mbona n'abandi bacira imanza guse runaka nawaje gusenga gute. Oya, ntabwo ari byo. Muzamureka abantu basenge kuko ahurira n'Imana ntaho hose, niwe n'Imana wenyine. Hanyuma yarabajije ku muhamagaro maze gukizwa, ndomuvugabutumwa usengewe mu itorero rya Goshen Center Kasarani, riyobowe n'umushumba Revera Erasme Muzuri dukunda cyane. Ndomuvugabutumwa usengewe. Urakoze cyane. Sawa, arakoze. Ubu nyine ni umuvugabutumwa, karavuga ubutumwa kandi turamuzi. Muzagende mumukurikirana cyane, azavuga ubutumwa ndetse yewe ni n'umuririmbyi nuko abisize, azi no kuririmba. Niwifuza uko yakuririmbira uzamugane kuko azi kuririmba cyane. Ni umuririmbyi dukunda, azazamura amateraniro ndetse akazamura mu ndirimbo zo gushimisha abandi. Ubu nyine babaye nk'abareka indirimbo zo gushimisha n'indirimbo za wokovu, azaziririmba neza cyane. Hanyuma kuco yaravuze ngo kubaza basenga nabo batarakizwa tutaremera ko mbese bahebye nabo baretse. Bantu namwe muza musenga kandi ntimucike intege, musikate tama, kuko nawe ntiyarazi ko wenda muri kino gihe yaba wenda ari gukorera Imana. Kandi tureke gucira abantu imanza kuko urubanza n'Imana yonyine izaruca. Twebwe abana b'abantu turarebera tugahugurana tugakora ibindi, ariko urubanza n'ugw'Imana kuko natwe ntituzi ubwo tuzacibwa. Turashobora gucira mugenzi wacu urubanza kandi we ku Mana ari nta rubanza afite. Rero tureke gucira abantu urubanza. Kuri ubu avuze kuko ari umuvugabutumwa kandi aganira neza, azavuga ubutumwa kandi wenda abantu bakabwumva bakanabwishimira. Kandi cyane cyane ku muntu wagendeye muri ibyo azabivuga avuye inyuma, ntaguhishahisha ngo ko turabebera ibiki. Baza bavuga ibintu neza bakabivuga ndetse no mu izina, kugira ngo nabo yasizemo babashe guhinduka. Arakoze cyane. Turagenda tugana ku musozo kuko Imana yamugiriye neza. Ubu ngubu se washishikariza iki abandi bakibirimo? Kuko hari abo wenda mwamwereye rimwe mwagendeye muri ibyo byose, wenda uko hariho bamwe bakibirimo, hariho abandi babivuyemo ariko ntibaza ngo begere mu itorero neza, cyangwa se ngo begere abandi nyine mukorane
kuko nawe wawe ubikora washishikariza iki abandi bakibirimo. Hariho abakiya babijamo, ubu nyine hariho abantu batoya, abana batoya, kandi kera mbere niho twumvaga bavuga ngo, rero si mbere n'ubu nyine birakomeje, bavuga ngo batubwiriza mu ikanisa bakavuga ngo Yesu ari ku irembo araje. Noneho abangaba bo batarizera, bataramenya ko irembo ry'umuntu, irembo ntabwo ari rizotezera twese, irembo ry'umuntu ni igihe cy'igaregewe, ndani koko je nabisobanura kandi ntutuzi umunsi. Esa abangaba bakiya babijamo, abandi babwiriza ngo nimureke bino nyabuna ntabwo ari byiza, twe twabivuyemo twarabikoze ntaco byatumariye. Wabashishikariza iki kugira ngo babivemo, baze begere Uwiteka Imana ibagirire neza? Abandi babisigayemo nabo, hari abo tuzi wenda bakibirimo, abo ngabi bo wobabwira iki kugira ngo nabo baze bahindurirwe izina? Gira icyo wababwira ubashishikariza nabo. Urakoze cyane, kuko wari ubivuze, hari abantu benshi bakibirimo kuko wari ubivuze, hari abo twatangizanyije nabyo ibiyobyabwenge, amayoga kuko wari ubivuze, ubu nyine ni abasazi turabazi. Ari umwe nigeze guhura nawe Bujumbura, twabanaga mu kigo cya SOS, ari umusazi atafite n'umwenda umwe, ariko nawe twatangije neza umunsi umwe. Icyo nababwira mu by'ukuri, ubuzima twabayemwo bw'ubupagani, ibyo byose nari mvuze twabibayemwo tudafite amahoro mu mutima, nta mahoro mu mutima, nta byishimo, twabibaye mu makondisiyo gira gutya mugire gutya, wenda twagiye dusimbuka ibintu byinshi, ariko biriya byose twabikoraga par condition. Ugire gutya, uje hano utege gutya, bene ibyo ngibyo mu by'ukuri ibintu bidahesha umuntu amahoro. Ariko tumaze gukizwa tugira amahoro muri Kristo. Uko tumeze kose dufite amahoro, tumeze neza, turambara tukabegwa, dufite agaciro mu miryango, dufite ijambo mu miryango, turubashwe mu miryango, turubashwe muri societe. Abatubona bose babona ko turabakoze b'Imana. Kubera iki? Kubera ko twavuye mu byo twari turi mu bidafite umumaro, bidafite agaciro. Niko Pawulo yaravuze ngo ibyarindamu yanje ngo nabihinduye uruhombo ngo kubwa kumenya Kristo. Hanyuma rero buriya buzima ni ukuri twe tubuzi cyane, ni ubuzima bw'ubucakara, ni ubuzima bw'umwanda, ni ubuzima bwanduye, ni ubuzima butaguhesha n'amahoro mu mutima, ni ubuzima ubona n'abandi ukikanga bazima. Ariko ndabashishikariza kumenya Imana. Muri Yesu harimo amahoro, muri Yesu harimo umunezero, muri Yesu harimo byose, muri Yesu navuga iki? Ni ukuri mukizwa kugira ngo tugire amahoro y'umutima. Naba bose mubona bagenda biyahura, ngo umuntu yiyahuye, ngo umuntu yinize, no kutamenya Imana. Ariko umuntu wamenye Imana neza neza, ibyo bintu ni ukuri tiyo bigenderamo. Kandi ndabashishikariza bene data rero bataramenya Kristo, abo twasangiraga, abo tutazi nabo tuzi, muve muri ibyo bintu. Muri Yesu hararyoshe, muri Yesu harimo amahoro, muri Yesu harimo kandi agaciro umuntu ahabwa. Nigeze kuba ubuvira umuryango utanze, no mwacu batanze, mama yifuza ko novuga ariko atumva n'ijwi ryanje. Murumva ubwo buzima twari tubayemo, ariko ubu nyine tubaye neza, turasabana, tuzi inshuti n'abavandimwe, tuzi abo tuvukana. Ndibuka igihe kimwe ari abantu baba mu muryango bakazabaza kutureba muri SOS ko kudusura, tukabihisha tukanga kuja kubareba kubera ubuzima bw'ubupagani. Ariko ubu nyine ni ba mamdogo, ni ba data wacu, turisanga mu miryango, dufite amahoro, bo dutumira, bo tubwira n'ibyifuzo bafite, tukabisabira, kandi Imana ikagenda ibisubiza uko Imana ishaka. Murakoze cyane. Sawa sawa, yeme avuze ibintu byiza kandi ibintu bikomeye. Bene wacu mugende mubivemo, muze musange Uwiteka. Imana yamugiriye neza by'ukuri, Imana yarakoze. Rero turamushimira, dushimira Imana yamukijije, dushimira Imana yamugiriye neza, dushimira Imana yamukuye hariya hose yanyuze mu bintu bikomeye, yanyuze mu bintu bigoye, ariko ubu ko murumva uko yayamamaza ubutumwa, karamamaza intsinzi ya Yesu. Rero n'abandi bakibirimo nimubivemo. Muri Yesu ni amahoro, muri Yesu habamwe ibyiza byose, ntacyo waburana ufite Imana. Rero mubivemo mwokagira Imana mwe, muze twese dukomeze gushima Imana. Hanyuma turarangije, tugeze ku musozo. Turashimira umutumwa wacu, avuye
kudutangira ubuhamya bwiza. Ndazi ko hariho benshi buzakiza, ndazi ko hariho benshi buzahindura, abadukurikirana mwese, abatarakizwa ndetse yewe n'abakijijwe ariko hakaba abatarakizwa, muzamushishikariza kubwira abakibirimo kugira ngo nawe babivemo baje mu buzima bwiza. Rero turagushimiye ku mwanya wawe, wagize neza gutanga umwanya wawe, turawugushimiye. Imana iguhereze umugisha. Rero turarangije, nanone turakomeza dushimira abantu bakomeje kudushigikira ndetse no kudukurikirana, abakomeje gukora subscribe. By'ukuri mwatweretse urukundo, utobashimira ntabazi icyo mwakoze, ariko twebwe turazirikana icyo mwakoze. Mwatugaragarije urukundo n'ibyishimo, mutwereka uko mudushigikiye, mudufashe ukuboko muri byose. Rero turabashimiye. N'ubundi dukomeza gusaba abantu batarakora subscribe, abatarakora share, comment na like, yewe mukomeze mubikore. Nawe ejo ni wewe, bizatunezeza. Ndetse muzamwandika muri comment n'abafite nabo mbese nk'uyu murongo natwe turiho, muzamwandika mutubwire ati natwe turawufite, natwe dukorereho, dukomeze tuzamurane, nibyo byiza. Sawa, murakoze, mukomeze mugire ibihe byiza, turabakunda. Naho ubutaha tuzongera tubonane, kuko twavuze ko tuzotubashiriraho ibintu byiza, kandi koko ko murayibona ariko biri kugenda bigenda. Sawa, murakoze. Yesu abagire neza, amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Murakoze.